CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 April 14 zanlei 14 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. CNA ralkap pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek. CNA ralkap drone team in Buino Van Biak Thawng le Salai Shing Tha Aung Zotung nih nihin April 14 ah ram le miphun caah an nunnak an pek tiah thawng kan theih. April ni 8 le ni 9 zong ah Falam le Hakha kar kahdohnak ah CNA in Salai Thla Khar le Buino Sawmana nih ram le miphun caah an nunnak an rak pek. March thla thawkka ah Kalay in a rak i thawhmi sac ralkap 200 hrawng le motor rung cu Chin ralkap phukomh nih lam pehtlai in an kah hna caah sac ralkap tampi an thi. Hma a pumi zong an tam. Thlakhat leng a rauh hnu tiangah an i timhmi Hakha khua an phan kho rih lo. Falam le Hakha kar ah kahdohnak a fak khun i sac ralkap nih a ralkap pawl vanlawng in nifatin kahdohnak a bawmh hna nain Chin ralkap hna nih sac ralkap armored vehicle pahnih le thilri phor motor an hrawh dih khawh tiah theih a si. Hakha kiangkip ah kahdohnak a chuak. Nihin April 14 tiangah Kalay in a rak kaimi sac ralkap hna cu Chin ralkap nih an kah cuahmah hna rih i an motor zeimawzat le tank pahnih zong Chin ralkap nih an hrawh khawh tiah theih a si. Falam le Hakha karlak lampi kahdohnak a fah caah sac nih jet fighter voi tam ngai a hman cang i tuzing suimilam 10 hrawng tiang zong ah bomb a thlak nain aa timhmi ngaingai a kheng lo tiah theih a si. Sac jet fighter cu nihin zanlei suimilam 1 ah Chuncung hrawng ah voi nga a hil nain lo duahnak meikhu nih tlanghrawn a zelh dih caah kahdohnak tuah loin a kir ṭhan tiah theih a si. Tuzan lei tiang i thawngpang kan theih ning ah Kalay in a rak kaimi nih raltuknak tank pahnih cu Chin ralkap nih an hrawh cang tiah theih a si. Tuzan lei suimilam 3 le cheu hrawng in Hakha lamruk tonnak phak hlan minister hna umnak pawng ah meithal thawng a thang i kahdohnak a chuak tiah theih a si. Nihnih chungah Chuncung khua inn 40 leng a ciam. Kalay in a rak kaimi sac ralkap 200 hrawng cu Chin ralkap hna nih lamhruang in atu le tu an kah hna caah a thimi le ai hliammi an tam tiah Chin ralkap hna sinin theih a si. Falam in March 21 ah a chuakmi sac ralkap cu April 14 tiangah Chuncung lawng an phan rih i Ramthlo khua zong inn tam ngai an khangh pinah Chuncung khua zong inn 40 leng a ciam tiah tualchung mi hna nih an chim. Kahdohnak ruangah kum 2023 April 11 zanlei suimilam 4 in 5 kar hrawng ah Chuncung khua inn 20 le inn thum a kaang tiah theih a si. Cupin ah kum 2023 April 13 zinglei suimilam 10 hrawng ah Chuncung khua cu a kaang ṭhan i inn 20 le inn khat a ciam ṭhan tiah theih a si. Sac ralkap Chuncung khua an phak hnu April 11 in 13 tiang ah Chuncung khua inn 40 le inn li a kaang cang tiah theih a si. A luancia kum lio zong ah sac ralkap nih Chuncung khua an rak khangh ruangah inn 14 a rak ciam cang. Nihin April 14 zong ah sac ralkap jet fighter a rak zuang ṭhan nain bomb a rak thlak ciami nih ram mei fak tuk in a kanghter ruangah bomb thlaknak hmuh kho loin a kir ṭhan tiah cuka hmun pawngkam ummi pakhat nih cun a chim. Kum hnih chungah sac ralkap voi 100 le voi 20 leng kan kah hna tiah CNO CNDF nih cathanh an chuah. Chin National Organization CNO CNDF kan dirhnak in kum hnih chungah sac ralkap voi 100 le voi 22 kan kah cang hna tiah CNO CNDF in chimphuannak nawlngeitu Salai Cung Ngai nih CNO kum hnih a tlin cantuak ah a chim. A voikhatnak bik kahdohnak cu kum 2021 May 21 ah a rak si i sac ralkap meithal zunthum zong kan rak lak. A donghnak kahdohnak cu April ni 10 Falam peng Var sakhan ah a si i ralkap 14 an thi, 11 kan tlaih hna pinah meithal zun 20 leng le zenkuan tam ngai kan chuh hna tiah cathanh an chuah. CNDF chimphuannak nawlngeitu Salai Cung Ngai nih kum hnih chung kahdohnak ah sac ralkap lei a thimi zat cu a chim lo nain CNDF ralkap 31 nih an nunnak an pek tiah an langhter. Nunnak a liammi CNDF ralkap 31 chungah COVID in a thimi an um bantukin ralram ah a thimi zong an um. Cheukhat cu ralhmai an kalnak ah zawtnak nih a tlunh hna i an nunnak a liam. Cheukhat cu sac ralkap nih tlaihnak in le bomb i chuahsualnak in an nunnak a liam tiah Salai Cung Ngai nih cun a chim. Kum hnih chungah hliamhma a pumi 30 leng an um i a mit a caw i khua a hmu ti lomi zong an um. Cheukhat cu kutbul le kebul mi zong tam ngai an um tiah a chim chap. Nunnak pakhatnak ah chia loin dothlennak ah ai telmi vialte upatnak kan in pek hna. Hi hnu hmailei zongah pehzulh in hmai kan nor chin rih lai tiah a chim chap. Sac ralkap nih Pazici khua vanlawng in a kah ruangah nunnak a liammi cu minung 171 tiang an phan cang. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Pazici khua cu sac ralkap nih a luancia April 11 ah khan vanlawng in a kah ruangah tualchung mi 100 leng an nunnak a liam i nihin April 14 zinglei tiangah nunnak a liammi 171 tiang an phan cang tiah cuka hmun ruak fimhlawntu hna nih an chim. Sualnak ngei lo tualchung mipi nunnak a liammi 171 chungah pa 109, nu 24 le ngakchia kum 18 tang ngakchia 38 an si tiah bawmchantu hna sinin theih a si. Nihin April 14 zinglei tiangah nunnak a liammi 171 tiang an phan. Atu tiang ahcun nunnak a liammi cazin aa chapmi a um rih lo. Hi thil a cannak hmunhma tam deuh cu thianhhlimh a si cang. Thingkung, ruakung cung le burbuk deuh ah taksa a tangmi zong fimhlawn in khangh an si cang. Khuachung mipi a himmi hna zong khuachung ah an um ngam ti lo caah a himnak hmun ah an i dor hna. Cu zong cu mibu in an um ngam lo caah minung pahnih pathum tiin an i ṭhen hna. Thawngpang thang deuh theih zong an ṭih i cycle seh thawng an theih hmanh ah vanlawng in kah a kan tim tiah an lau tiah bawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Khayan peng Lawaka zung an doh ruangah palik pakhat a thi. Hriamnam zun hnih an lak khawh. Yangon ramkulh Khayan peng um Lawaka zung cu nihin April 14 zan lei hrawngah luhnawh in an doh hna tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Zanlei sumlam 1:15 hrawngah luhnawh in an kahdoh hna i sac ralkap kuttang palik pawl hliam an tuar i palik pakhat a thi tiah tualchung mi nih an chim. Palik pawl cu luhnawh in kan kahdoh hna. Meithal zun nih kan lak khawh. Palik pakhat a thi tiah kan theih. A dang palik pawl zong ai hliammi an um. Yangon lei in emergency motor zong a kal tiah kan theih tiin Khayan PDF nih Ayawadi Thama a chim. Cu kahdohnak cu sac ralkap kuttang palik pakhat a thi i Khayan PDF lei in ai hliammi an um lo tiah theih a si. Atu ah Khayan khuachung ah sac ralkap pawl nih mino deuh cu an check hna i lam zong an phi dih tiah theih a si.